A dingin a nakpi takin a thungen nuam ing panin ah February maw, February kha suak peuhmah mailam zuan khawm ding hi hang. February kha suakte peuhmah mailam zuan khawm ding hi hang. Naiteng cingto tai mana kingak kawmkawm in a ci ni ei maw. Topa in ah tuzan, zan nitak in ah hong lumsak in ah, tuni in ah hong phong kik in ah, a biakbuk op lum theihna Topa in thupha hong pia in ah nakpi takin i lungdam hi. Halleluiah. February kha suak peuhmah i om a leh hehpihna tawh a mailam zuan dih vo. Mipite ding dih nei guai, hi vekpi-in ding dih nei. February kha suakte a mailam hong zuan deuh un la, siate in zong thu ngetsak in ah, tun na theite in zong ngaksak in ah, nakpi takin ah thu ngen dih hi hang. Tukum limlim pen a lamdang in ah, Topa in ah kum thuphate nakpi takin ah lawhcin kum suahsak a ding nakpi tak thu ngen dih hi hang. Le, nakpi takin ah i vekpi in ah thu ngen ni in ah, a tawpna amen cih theih ding in ah ken hong khum dih hi. Topa mai kun ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh, hablo kan sare ken mai lawai kan malai sai. Topa aw, halleluiah, halleluiah. Oh, amen, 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 amen. Halleluiah, halleluiah, hian. Amen, amen. Halleluiah, amen, amen. Oh, halleluiah, tiang sa mai de lo tho do pai la sam. Ala la sam dan long lo. Halleluiah, amen, amen. Amen, amen, amen. Hey, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh, ken a break ken mai sa har ken for ken la har ken sei. Oh, tuni Topa na mi siangthote hih munah Topa, February kha Topa suah kumte uh Topa, tuni in ah kum tampi tak a zang dingin Topa nangman a cidamna uh Topa nangman letsak inla, khansauna hong piaksak inla, a khankhua sawt dingin ah hih lai mun pan Jesu na min tawh thu ngetsa thupha ka pia uh hi. Halleluiah, amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Halleluiah, amen, amen. A sumzonna uh ah, paizonna uh ah, a nasepna uh ah, singbawlna uh ah, tungsia nuaisia maipha hong ngahsak inla, oh, biakpiakna le hihna khempeuh citak takin Topa na maipha, oh, Topa aw, na midiknu thungetna bangin, na midikpa thungetna bangin kong thumnate Topa hong dawng inla, na tanu Topa Mary Topa na lungtuak bangin Topa tuni-in, oh, na tate zong Topa Mary bangin na lungtuak dingin thupha hong piaksak ngiat ta in. Halleluiah, amen, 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 amen. Oh, kosar bai kan hai kan for kan lai hai kan sei. Oh, halleluiah, halleluiah, amen. Mite adingin Topa thupha ahi dingin Jesu na min tawh thu ngetsa thupha ka pia uh hi. Oh, mite adingin Topa thupha bawlbawl uh henla, oh, na tanu na tapate in Topa a khan sungin Topa a suah uh Topa a birthday-te kum tampi Topa zekpih inla, nang adingin Topa nuntakna namtui hong zang na tate suaksak ngiat ta in. Tuni biakpiaknate zong Topa nangma gualzawhna le nangma nopsakna laihual nong ngahsak nading lunggulh in, a nungta min manpha bel na Jesu na min tawh thu ngenin na khut ah kong ki-ap uh hi. Amen, amen. A nung lama omte zong, Pasian phatna kihel kim ding deih i manin ah, i bailak loh le zong after service ciangah zom theih ding danin maw, ngaihsun in ah, Pasian phatna sungah kaipah ziahziah ding hi hang guai. Amen. Nung nipi banga hi lo a, tuni pen nipi thak ahih manin ah, Topa pongman ah a pai dan hi lo hi a, tuni Pasian tawh kimuhna, Topa itna, i van gikte, i nawk tuamtuam kibang lo ding, mate, innkuan sungah zong, mimal sungah i van gik kibang lo ding hi. Tua pen Topa khe phungah suak ngiat ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Maitai tang den ciang ciah ding hi hang. Amen. Halleluiah, Lai Siangtho i vekpi in ah simkhawm ding hi hang maw. Thuhilhkikna a lian 6 a neu 4 i vekpi in ah, neu 4 pan 5 ci ni maw, tua. I ready tam maw? Thuhilhkikna a lian 6 a neu 4 pan 5 bang ci? Israel-te aw, za un, Topa i Pasian, Topa khat bek ahi hi. Topa note Pasian, na lungsim khempeuh uh, na nuntakna khempeuh uh le na thahatna khempeuh uh tawh na it ding uh hi. Khat vei zui le uh cin maw, zui pah leh. Israel-te aw, za un. Topa i Pasian, Topa khat bek ahi hi. Topa note Pasian, na lungsim khempeuh uh, na nuntakna khempeuh uh, na thahatna khempeuh uh tawh na it ding uh hi. Halleluiah, halleluiah. Tuni dongin ah Israel-te in ah Shema ci-in ah hoihtakin ah a phat den uh. Nang le kei tua tangtawng Pasian, Israel-te Pasian pen tua Jesu ci-a a sang nang le keite hi hang. Halleluiah. Pasian khat bek a umte hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Topa aw, nangmah hong it theisak in. Nangmah Topa, ka lungsim khempeuh, ka ngaihsutna, ka thahatna khempeuh nangmah kong it ding hi. Lungdam ing ci-a khat vei Topa kiang lungdam kohna nei ding hi hang. Halleluiah, lungdam kei Topa, nangmah na hoih hi. Halleluiah, kong it zawh loh kha. Oh, nangmah kote nong it a, oh, kote nong it den na thei a Topa. Oh, nangmah nong it semsem. Oh, nangmah thu sungah nop a sa semsem. Oh, nangmah phatna sungah nop a sa semsem. Halleluiah, nangmah kong it bang un ah, oh, ka innkuanpih, ka nu le pa a it, ka sanggamte uh, ka pawlpi mite, ka siate uh, ka upate uh a it ding na tate kote hong piak ta in. Halleluiah, suakta lo mite suahtakna hong pia in. Dam lo mite Topa damna hong pia in. Nangmah kong phat ding uh hi. Nangmah kong liansak uh hi. Halleluiah, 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 halleluiah. Halleluiah, halleluiah, sanggamte. Oh, tua Jesu it ding hi hang. Tua Jesu phat ding hi hang. Oh, Jesu a kiphatna munah, Jesu a kimuakna munah miracle na lamdang piang hi. Halleluiah. Nang le kei in tuni-in ah i phat nak leh, i liansak nak leh, nang le eite i nuntakna sungah tua na lamdang Pasian ompihna mu ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Tua Jesu mah ngaihsun in ah, ngaihsutna tuamtuamte nusia phot in ah, tua Jesu mah misuan. Israel-te aw, za un, Topa i Pasian, Topa khat bek hi. Topa na Pasian uh, na lungsim khempeuh uh, na nuntakna khempeuh Hih thu na gengen uh a cih nang le kei i guk tua Jesu hi. Halleluiah. Pasian hihna kipin aw, ama kipatna tawh na, tua Jesu in Pasian tanna hi. Jesu in Pasian, Jesu in Pasian, Jesu aw, nang pen a kumpipa, a kumpipa, nang kong liansak. Tua i phat pa telte hi hang, halleluiah. Tua i biak pa tel ciante hi hang, halleluiah. Halleluiah, mawk biakte hi lo hi hang, halleluiah. Nang lai Pasian, nang lai Israel Pasian, mi bangin nong pai, nang le kei mi bangin nong paisuk tua Jesu. Halleluiah. Jesu hihna khempeuh ah Pasian hihna kim in aw, ama kipatna tawh na, tua Jesu in, tua Jesu in Pasian tanna hi. Jesu in Pasian, Jesu in Pasian, Jesu aw, nang pen ka kumpipa. Hong liansuk pen Jesu aw, i munah. Abraham phen mah a om Jesu. Hey! Alpha Omega Jesu. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Ka kumpipa na hi ci ni. lian zaw hi. Oh, ka gimna, ka haksatna, ka bangkim mual liansak tua Jesu lian zaw ci ni a. Halleluiah. Oh, oh, oh. Leipi vanpi a bawl Jesu. Abraham pianna a om Jesu. Hong piangsak pa Jesu. Halleluiah, amen, amen. Halleluiah, amen. Oh, Jesu, nang hong liansak uh hi munah. Nang hong liansak uh. Jesu in Pasian, Jesu in Pasian, Jesu aw, nang pen ka kumpi pa. Nang hong liansak hi, nang hong liansak hi. Tua Jesu Pasian khut beng tawh pahtawi ziahziah ding hi. Halleluiah. Phat ziahziah lai ding hi. Amen. Tua huisan laitak tua Jesu Pasian pahtawi ding na la kei hi hang. Halleluiah. Hey, hey. Halleluiah. Sinsang sin hi, hong hehpihna hong phawngto hi, hong phawngto hi. Zing ni sawh bang kei nong itna zak tawntung hi, zak tawntung hi. I siamna pen, i hoihna pen tawh phat i lawm Jesu. Halleluiah. Jesu. Jesu. Jesu a lian, Topa hong itna lian. Topa hong itna lian, in man lo lo. Hong itna khat zong ka nei lo, hong itna Jesu. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Ama hi ei san lai hong it lai. Halleluiah, taisan hangin ah. Oh, mai lo khin hangin ah. Ei lam hong pang tua Jesu. Halleluiah. Topa it bang a ka pei na dang om kei. Topa it bang na dang a om lo e. Tua sisan hi. Tua sisan ahi ka lungdam a kimna. Tua sisan ahi ka kingsak theihna pen. Calvary Cross a sisan hong pia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. I nei bangin I mawhna liamnate hong damsak. Halleluiah. Halleluiah. Tua. Halleluiah. Dawnte ni damna tui a hong itna. Tua sisan. Sisan ahi ka lungdam a kimna. Sisan ahi ka kingsak theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luang. Halleluiah, amen. Halleluiah, halleluiah, tua sisan. Oh, i mawhna tangin, i mawhna tangin, tua sisan, tua sisan. Nang na liang kan na tua i um a, ama min tawh tui a kiphumna na kei a. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Oh, tuni-in ah, oh, pangik huai om hiam? Oh, thanem mi om hiam? Oh, lungkham mi. Oh, zing ciang bang piangpiang ci-a lungkham mi om hiam? Oh, halleluiah. Tua Jesu tuni-in sam inla. Oh, nangmah Topa kei pen, oh, na si tawh nong leisa hi. Oh, Satan kiang pan a Topa, nang hong man kisa hi. Satan in a that ding, a susia dingin nang hong do a, ahi hang nang pen Jesu sisan tawh leisa na hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Zion tate. Oh, halleluiah. Nang le kei. Halleluiah. Tua Pasian kim lai mi bang hong pai in ah, oh, nang le kei a dingin a si hong bawk la tua Jesu. Oh, halleluiah. Halleluiah. Tua ka damna putsan hi. Kei a ding ka damna tua sisan hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni lau lau nawn lo ding hi hang. Lungkia nawn lo ding hi hang. Jesu na si tawh nang le kei hong leisate hi hang. Halleluiah. Ama mite hi hang. Halleluiah. Leitung a i om hangin ah leitung hi lo a van mite hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Topa lungdam lian ve. Aw phatna biakpiaknate tuni-in ah nong ompih a ka lungdam hi. Aw tuni-in ah Topa, thazaw mi lungkham mi om leh Topa, tuni-in gualzawhna nong piak nung. Aw nangma san tawh nong leina a thakin ah kote na kammal tungtawn, na la tung phatna biakpiakna tungtawn na hopih man ka lungdam ngiat uh hi. Ka neih lai hun uh Topa, hun sanna a kipan, aw teci panna thusaksaknate a kipan a thakin ah Topa na kammal tawh nong hopih a nong tonpih ding uh ding ah, na kuami Jesu na min suang hun le vai khempeuh thakin kong ki-ap uh hi. Amen. Halleluiah. Jesu ahi, Jesu nong it hi. Amen. Nuam takin a tutna na la zihziah vo le, tawldamsak mahmah ding maw? Halleluiah. Halleluiah. Pasian in ah ei a tate Nipi ni siangtho hong musak zel ahih manin ah, hun hoih hun manpha hong pia Topa tungah lungdam mahmah hi hang. In ah i nuntakna i cih pen ei kep theih hi lo in ah, leitungah haksatna, buaina, lunggimna tampi tak om in ah, tuate pen leitung ngeina hi in ah, Pasian in ah Nipi ni siangtho hun manphate hong pia in, nasep hun ah nang semsak in ah, biakpiak hun ah biakpiak nang piasak thei in, Pasian min phat nang neihsak thei cih pen nakpi takin ah leitung a i nuntak sungin ah lungdam huai mahmah thu hi in ah, leitung i cih pen kisiat citakin kisia in ah, kim le paam en in hi leng pen, zan nangawn ihmut ngam loh ding hun sen in ah, a ci ni pen lauhuai mahmah in ah hoih nawn lo hi. Ahi zongin ah hong kem bit ahi i Pasian i muan man in ah, i neih man in ah, leitung i cih pen lau nading zong om lo hi cih tua a masa in gen nuam ing in ah, hih tan ciang i hunte Pasian gualzawhpih banah, mailamah i mabante khempeuh ah Topa in hong tonpih tohna dingin ah, mabante zom to ni. Lai Siangtho khat hong sim ning. Johan a lian 8, a neu 14-na. Jesu in, "Kei le kei a kigen tawm ka hih hangin ka thugente a man mahmah, a man mah hi veve hi. Bang hang hiam cih leh koi panin hong pai-in koi lai-ah pai ding cih ka kithei a, note in kei ka hong paikhiatna le ka pai nading thei lo na hih man uh ahi hi. Thu thei lopi in kei na hong mawhsak uh hi. Ahi zongin ken kuamah kong mawhsak kei ding hi." Tua khit teh, hei hih Jesu in a pen leitungah hong paina pen leitung khuavak puak dingah hong pai hi in ah, aman pen kei pen koi teng pan hong pai, leitung khuavak hong puak a hong pai hing ci-in ah a gen tak ciangin ah Farisai mite in ah, "Nang mai kam gen pen bangci bangin ah um thei ding ka hi uh hiam? Nang pen kua hi a, kua na hi hiam?" ci-in ah thei lo ahih manun ah amaute in ah pen um thei lo hi. Ahi zongin ah Jesu in ah pen, "Nang pen, note in pen nong up lohna uh pen kei pen koi teng pan hong pai, koi tengah om a, koi teng pai lai ding ka hiam cih pen, kei pen kua hi cih hong thei lo na hih manun ah note in ah pen ka thugente a um lo na hi uh hi. Tua manin ah ka thugente khempeuh pen Khat zong a mawkna ka gen om lo a, note a dinga thu manpha vive kong gen ahi hi ci ahih maninah, Jesu pen leitungah khuavak bangin hong pai ahi mah banginah Pasian pi mihing bangin hong kibawlin i nuntakna sungah i haksatna, i nuntaknate hong tankhiat ding banah bang hiam cihleh i etteh theih dinga zong hong paisuk ahi hi cih tua tawmkhat kong gen nuam a. Pasian inah ei mite, ei leitung mite pen i lungkham luat ding la deih lo, i haksat luat ding zong deih lo ahih maninah, ei a thu um mite pen Pasian thu sungah bang munah om ka hi hiam, koi teng pana suak a, koi tengah om a, koi teng pai lai ding ka hiam cih pen a thei dinginah ei a thu um mite hong deihsak mahmah hi inah, ei a tate hi le pen tui le kha tawh suakin tu laitakinah koi tengah vantung gam pai ding a ready a i ngak sitset ahih nak le pen leitungah lau luat nading om lo a, lungkham luat nading zong om lo hi cih tua tawm hong gen pak nuam ing. Inah hunte a maban a zom ni inah, hin tu inah maithak muakna ahi zonginah, tua khitteh thuzaksakna, sumpi apnate ahi zonginah Reverend Doctor Suan Za Khup in zangto dinga, sum dong ding pen Upa Cin Gen Thang, Pa Thang Muan Lian, Pa Go Suan Thang hi inah, hihte zong a man lem a sak dan inah hong samto dinga, tua tawh lem a sak dan khat inah hong zomto suak dinginah Tang John Piangno tung paninah Pasian min phatna la maw, hih teng Sia Khup inah ama i lemsak dan inah hong zomto suak leh cih Jesu min tawh amah a sam hi hang. Topan thupha hong piaksak ta hen. February kha thak thupha pawlpi mi mimal khat ciat tungah Jesu Khazih min tawh hong tung ta hen. Zaksakna pawlpi laikhakte ahi zonginah, tua tak ciang Sunday School Department pana zaksaknate ken hong sumpiap ma deuh hong nei masa ningin, tua khit tak cianginah sum dong dingte hong sam ninginah, tua danah hun zangto ni. A masa penpen a pawlpi tungah laikhak ahi innkuan nih tung paninah sapna lai hong sim ning. Pa Cin Gen Thang le Nu Cing Sial Dim te tapa upa pen Tang Gin Kop Khai, Khaino le Pa Thang Go Khup le Nu Nem Ngaih Don te tanu neu pen Lia Vung Sian Man, Mamante pumkhat suahna ah nong uap nangun itna lianpi tawh kong sam uh hi. A mun hih ZPC biakinn, a ni pen February kha 11, nai 2 pan hun kipan dinga, tua khit tak ciang mopawi man khit ciangna ankuang umkhopna nei ding hi cih tua innkuan nih tena pawlpi hong sap, pawlpi min tawh a kizasak phapha i hi a, mai Sani ni mopawi thupi tak om ding, nai 2 a kipan ding ahih maninah thungen department lam pan zong kizaksaksa mah om mah banginah zingsang tung i mo dingte, mo lia mo pa, tang mo dingte pen kizem nuam uh ahih maninah decoration na sia mahmah ding ahih maninah thunget zong om lo phot ding cih zong tua gen nuam hang. Tua khit tak cianginah mai nipi i bulletin ah om teng kisim den nawn kei inah ahi hang, mai nipi pen tagah nipi hi inah sumpi i piak khempeuh tagah, meigong tagahte a ding lut ding ahih manin, Sani nipi simah i piak mah banginah i piak sahsang a tamzaw zong i piak theih leh hoih mahmah ding hi cih tua kiphawksak hang. In mai nipi pen Sunday School kipat ni nipi ni ding zong ahih maninah, Naupangte i gei-a omte a gamdaih theihna ding, biakpiakna siangtho theihna dingin ah nu le pa le gei-a a tu kuamah ciat in ah kipanpih ciat ni cih zong kigen phapha nuam hang. Sunday School Department lampang panin ah hong zaksak, na zasak nong cihna, kum 3 panin ah kum 14 ciang Sunday School kah dingin ah pawlpi mimal khat ciat naupangte nu le pate kizasak hi hang a, tua bek tham loin ah naupangte i nek theih ding chips ahi zongin, dawn theih ding ahi zong i phal bangbang nu le pate in ah puasak in ah, sia siamahte, Sunday School Director ahi, ya upa Nang Khan Thang tungah ahi zongin, lai-at, ya sanggamnu theutheuhte ahi zongin ah sia siamahte tungah zong kipia thei den hi cih zong i gen nuam a, phaltaka a piakhia kum simah nu le pa innkuante i piakkhiat mah bangin ah tukum zong maban zom lai ding hi hang cih zong kigen phapha nuam hang ei. 2023 kum thak thupha puak ci-in ah siate in ah inn sim hong kisik nuam ahih manin ah zingkal thai ciangin ah Tuesday ni in ah kipan dingin ah geelna ka nei uh a, Nashville lam panin ah kipan dingin ah tua khit tak ciangin ah La Van le Smyrna zong huam khawm hangin, tua khit takteh nili ni in ah Smyrna le Murfreesboro ni thum sungah zawh dingin ah hanciam kisawm ahih manin ah siate hong vak ding hi cih tua zong kizasak nuam hang. Inn kituahna ding a lemna mun, parking lemna mun cih a hun zui-in ah Viber tungtawn ki-update in cin, khawlna ding mun zong ko kiangah hong khawl un, ko kiang kipan un a ci om a leh tuate a hun zui-in ah kizasak ni in ah, tua dan lunggulh zaw deuh a om kei a leh a lemlemna munah hong kiseh ding hi cih zong tua kizasak nuam hang ei. Tua teng hi in cin, zaksak dingin ah hih bulletin a om lo zaw deuh sung pan sumpi hong donsak dingin ah Upa Cin Gen Thang, Pa Thang Muan Lian, Pa Go Suan Thangte a mailam hong pai hi leh. Pa Go Suan Thang om, a lem kei zenzen le, Pa Thawn Tuang a lem ta maw, a nau kem ci ciat ven maw a lem. Pa Dal Lian huh leh ci ni ei. Pasian zahtakna tawh mipi i vekin ningto in hi lehang. Thungetna nei ni. Topa, ni khat khit ni khat, kha khat khit kha khat, tuni February kha nipi masa ni, na mi siangthote, na tute biakinn ah nong puak a, nangma min phatin, nangmah bia-in, nangma thute tawh khatvei thala dingin ah hunpha nong piak man na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Topa Pasian, nangma nong itna, nong tatkhiatna phawkna dingin Topa ka bawl uh ahi, nekkhawm a ding hong piakhia sanggampa Khawm Tuang, na tapa tungah Topa Susi nasepnate ahi zongin, aw Topa, amah i kha nuntakna, aw nisim nuntakna, sumzon paizonnate ah lawhcin daupaina a ngahna nak hong suaksak inla, nangma maipha a zonna hi mah bangin amah le, aw Topa, a nu le pa innkuante khempeuh a ding thupha hina dingin zong Jesu Khrist nangma min tawh thu ka ngetsak hi. Halleluiah, Topa Pasian. Tuni-in ah Topa, Pa Sian Siamte nupa in zong nupa a suah zawh kum 15 cinna ci-in ah pulpit pak hong zemnate hangin, nangmah in a siangtho a limcin hong sansak inla, amau nupa hihna, innkuan khuasakna ah, aw Topa, sumzon paizonna ah, aw Topa, singgah saite a kipanin Topa a maban khempeuh vuah zong thupha a lamdang takin hong piaksak inla, nangma hoihna namcin Topa na muhsakna ding Jesu nangma min tawh a thakin thu ka ngetsak uh hi. Topa tukal sungin Topa nauno, aw sanggampa Paunote nupa tungtawn nong pia a, sanggampa Thangnote nupa tungtawn nong pia a, Topa Pasian, nu sungah om laitakin nong kepsak bek tham loin, naunote, aw Topa cidam takin Topa, aw suak bek tham lo inn lam, inn lum lo lum hong zuansak Topa na hehpihna hang na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Aw a nu thakhau henla cidam henla, naunote zong, aw Topa dam inah a sawt loin Topa Pasian na biakbuk siangtho sungah nau-apna nuamtak a zat theihna dingun zong a lamdang takin Topa thupha hong piaksak ta in. Bek tham loin Topa a sawt lo a mopawi ka neih dingte uh ahi zongin, aw tungkha sunga, aw Topa Pasian, vai lianpi ka neihte uh, building vai a kipan bangkim khempeuhte thupha hong piaksak inla, bek tham loin Topa, aw halleluiah, amen, tuni a nangma mai-ah kong paipih theih uh hi sawma khatte, building fund-te, anpalte ahi zongin citpiakna khempeuhte a siangtho a limcin hong sansak inla, Topa piakkhiat a piakhiate piakkikin a om ding hi. Hong kisin un, vantung kongkhak hongin na hoih tampi kongkhiatte na mu ding uh hi, na cihna kammalte hong tangtungsak inla, Topa Pasian, sawma khat a pia mimal khat ciat tungah ahi zongin, building fund a pia mimal khat ciat tungah ahi zongin, ip sung sawka citpiakna a pia mimal khat ciat tungah ahi zongin, a lamdang takin Topa anpal piate tungah ahi zongin, nangma kiang pana Topa ka ngah theih ding uh thupha khempeuhte nong piaksakna ding le a diakdiak Topa tuni biakpiakna maban khempeuhte, siapa nuntakna zanga kha an nong vakna dingte a kipan ka nuntakna ka hun ka vai khempeuhte uh a lamdang takin thupha hong pia in ci-in, Nazareth khuami Jesu Khrist nangma min tawh thu kong ngen uh hi. Amen. Tukik ni lungdam. Pasian min phatna sanggampa Piang Nun zomto suak ding hi. Jesu lo a cih tawh Pasian min phatna le tha la khawm hi maw. Nisim ka nuntakna tuipi tung khualzin bangin, tuihualpite le uipite in hong nawk zelzel a, nunna tuipi kilokin embawpi tum ding hi ta, lamet bei in lungkia in ka om lai ta. Tuihualpi a daisak pa, huipite khawlsak pa, khua hunte uk thei pa Jesu bek hi. Ze-etna tuihualpi, launa huipite le dahna meipi thensak Jesu lo, kua bek tuan ding ka hiam? Tuipi tung khualzin bangin, tuihualpite le tuipite in lawk zelzel a, nunna tuipi kilawkin tembaw-pi tum ding hi ta. Lamet bei in lungkia in ka om lai ta. Tuihualpi a daisak pa, huihpite kawlsak pa, kua hunte uh thei pa Jesu bek hi. Ze-etna tuihualpi, launa huihpite le dahna meipi thengsak Jesu lo, kua bel tuan ding ka hiam? Tuihualpi a daisak pa, huihpite kawlsak pa, kua hunte uh thei pa Jesu bek hi. Ze-etna tuihualpi, launa huihpite le dahna meipi thengsak Jesu lo, kua bel tuan ding ka hiam? Tuihualpi a daisak pa, huihpite kawlsak pa, kua hunte uh thei pa Jesu bek hi. Ze-etna tuihualpi, launa huihpite le dahna meipi thengsak Jesu lo, kua bel tuan ding ka hiam? Phatnate Jesu min than lai ta hen. Halleluiah. In, sumpi kaihkhopna ahi zongin ah, sum apna a kipan la saksak, John Piangno tungah zong nakpi takin ah lungdam hi hang. Pasian in ah, i sepna i bawlna khempeuh thupha hong piaksak ta hen. Topa minthanna hi ta hen. Mailam ah la zong pen, tuni bang zia a man, hong sa ding cih khat hong gen hi kei peuhmah le kei hoh ding peuhmah dik ka hia le cih ngaihsun pian in. Ahi hanga kei hong ding peuhmah leng pen Pasian la siam piak, la siam, la sa thei talent hong piak pawlkhat pen in ah, a he kei hi zaw dih ven hong cih zihziah ding na ciang ua cia kei bel sa lo phot e maw. Tua hi in ah mailam ah pen, la hun gelte kiangah zong la hong sa ding hing cih dih pen mailam ah zong, ana vet lo takin ah zaksak huai mahmah hi. Kikhin khin, kikhin khin a tawpna la khawng om lo thei. Tuni bang ken ka ngaihsutna la om lo petmah dih hi lo, sa peuhmah dih ka hia le. Ci-in ah sa ek leng bel pa tungin nuihsan lian dih a maw. He, kei hi zaw ve aw, hong ci lian dih ciang a. Ci-in. Tua in ah kei tang ding a zong, zia, Pu Piangno, sanggampa, John Piangno in la sak zong nakpi takin ah ka lungdam na kiukiau khat hi ei cih zong gen nuam ing ei. Lungdam hang in ah Topa'n mailam ah min phat zo semsem in thupha hong piaksak ta hen. Tu in ah a zom ah in, thuzaksakna tawh kisai in ah Mission Department pan ahih leh PYD maw, PYD panin ah thuzaksakna om ahih manin ah, amaute hong kizom to pah le cih Jesu min tawh a sam hi hang. Hele, a masa in ah hun pha hong pia i Topa Jesu min thanna ngah ta hen. In ah ken, Mission Department panin ah zaksakna khat nei ning in ah, a masa in ah tukum 2023, 2022 term khat sungah upa lamte le board-te i hong sehna mah bangin ah, Mission Department panmun mawhpuakna a nei dinga hong kiseh teng in ah, a masa-in ah mipi in i teel pen Mission Director U Gen, Pa Gen hi in ah, amah inn tungah om ahi a, in ah amah inn tungah om in ah, tua tak ciangin ah, Pa Muan Lian, nong ding dia, Zion Khup Tuang tawh hong ding sin ua leh. In ah ko teng, inn tungah Pa Gen tawh ko teng le, Pa Cin maw, in ah Pa Cin Kap Za Cin tawh ko hong ding lai maw, Pa Cin zong ding oh. In ah ko teng nga hi in ah, a lam, lungdam e na tu vua leh. A lamdangpi khat in ah, Pasian in ci diam ai kei leh pawlpi mite nong pattah nopna uh hi ci-in ah ngaihsun in ah ko, hi ci-in ka kiat ciangah mission bang ciang a vision Pa Kam cih dan la idea nei lo tengteng cih dan khat in ah kingaihsun in ah, ahi zongin ah ko teng sep ding cih bang hi lo in ah, pawlpi mite tawh, board-te tawh kikum khawm a na sem khawm ding hi hang cih pen nakpi takin ah tua hangin ah kei bang hangsan ing, Topa minthanna hi ta hen. In ah meeting mattan ci se ni in ah, tukum sung in ah Mission Department min tawh khatvei meeting na nei demdam ung ei. In ah, kha 1 kha 22, 2023. Mission Department meeting kahteng ci ni in ah, Upa Cin Gen Thang, tua takte kei, tua tak ciangin ah, Pa Thang Muan Lian, Zion Khup Tuang, Pa Kap Za Cin pen tua ni in ah, Borngi in ah, sigal ahih manin ah amah kihel thei lo. In ah, a mun Pa Cin Gen Thangte in a ni, a ni pen kha 1 22, nitak nai 7 le a lang kipan nadingin makaipa in Joshua a lian 1 a neu 9 hong simin hathotna tomno hong nei in hun kipan hi. Agenda, agenda ci hangin ah agenda gawp, ko kaikhop gawp a om hi lo in ah, a omsa teng kikup khop hi in ah, nambat khatna Tedim District Mission pan sia huhna hong ngetna vai sia 10 ngetna ci in ah, den takte them hong na khat suk ni in ah, a nihna Kali 2 District panin ah sia li cial nang hong ngetna vai. A thumna, Suangbem biakinn huhna vai, ZPC local sung khantohna ding bangci sep ding cih tuamtuam kikupna cih thu in ah, thukhensatna Tedim District in hong ngetna mah bangin sia 10 cialsak ding vai. Hoihtakin kikupna kinei in hoih kisa in ah, huhna piak ding hoih kisa hi cih hi pah in ah, a nihna tak ciangin ah, Kali 2 te hong ngetna mah bangin ah sia li cialsak ding hoih kisa in kikipsak hi ci in ah, a thumna, Suangbem ten hong ngetna mah bangin teng 50 tawh huh dingin hoih kisa in kithukim hi, kikipsak hi. Hun zawh lungdam kohna Pa Zion Khup Tuang in hong nei in, innteekte in moh le niangtui a lim mahmah hong pia man lungdam tan kinen gilvah mahmah hi cih. Hih teng hi in ah, hih tawh kisai in ah, gen beh ding zong ei bangci dia, ei idea om nai mel lo in ah, a zon ah tua, a beisa November kha 2022 sunga Pasian gam a dinga upna kam i ciam tampi tak a kingahte hi in ah, tun zong a lang tampi tak mang kipiapia, tuni zong tampi tak mang kipia in ah, tuni in ah Pasian gam a dingin na i sepkhiatnate pen nakpi takin ah man nei mahmah ding hi cih pulak nuam ing. I thulu om mah bangin ah, ni a tan laiteng kei hong sawlpa na i sem ding hi cih thu in ah, Topa Jesu in ah bangcin gen hiam cih leh, khuadak unla lote en un, ante min khin in ah kuai zo khin ta hi. An lakna a sem dingin ci ve. An lakna a sem dingin Topa in mi hong sawl nading thu ngen un. Tua ahih manin an lakna pen mi khempeuh kisem thei lo ci dan ahi ve. Gentehna in kei bangin ah Pasian sawl lohpi in an lakna va sem zenzen leng lakhial mai ding. Mi a kilem lai khawng kitawngsak kha mai ding. Tua ahih manin ah Pasian in ah an lakna a sem ding Topa in mi hong sawl nading thu ngen un ci ahih manin ah, tuni in ah Pasian gam nasep nadingin ah i piakkhiat sum le paite Pasian mizatte in deihtakin a sep theih nading ki-ap ding hang a, mailam tak ciangin ah zong Kawlgam bek hi nawn lo in ah, nakpi tak America sungah bangcin Pasian na sem ding, bangcin ah a mangthang United Pentecostal lungtang upna nei mite bangcin a kigawm kik ding cih pen tua lamah i mit haksak in ah, nakpi takin ah America gam sung vision geelna i neih theih ding zong pen thupi mahmah ding hi cih pen kei bang sun tawh zan tawh kuamah phawk khak tham lo a ka vei mahmah thu khat hi ei. Tua hi cianga i gam lam zong vei ding, ei gam zong vei ding, a pua zong vei ding, innkuan sung zong vei ding cih pen Topa deihna hi in ah, tuni in ah nakpi takin ah Pasian gam a dingin ah i piakkhiat themcik khat gen pak leng, kei ka thangah mahmah khat, Pasian na khat le zong maisak hen la. Nungkum khat ah koi, Vaivet mah le na mission cialna Khuptuang, Zion Khuptuang he. Sawt pian ta na Vaivet ah Zion Khuptuang na mission nasep nading a dollar 1500 amah bekin na sep a piakkhiat pen kei tu dong ka lungsim ah om om mai e. Ken an thul tui ne zaw dingin ah Pasian gam a ding 1100 pia ding sa ngawl zaw ding cih pen a kam pan a hong pulak, tua pen a inn va inn thunget ka pai ni khat in ah, tua pen ka lungtang hong sukha den kei in ah, bangzah takin Zion Khuptuang pen kha tawh kidim a, a tate bangzah tan biakna makaih thei hiam cih ka ngaihsutsut tak cianga Pasian deih mission na sem hi cih pen ka muhkhiatna hi ei. Topa Jesu pen vantung pan mission na sem dingin ah ama kudai hong paisuk in ah, tuni in ah Pasian in ama tanga mission na sem mite pen Pasian pakta mahmah in ah, Pasian lungdam mahmah hi cih pen ka muhna hi in ah, nakpi takin ah Sia Thawng Sian Pau in na lutang a nat leh thu khong na mawk nget a, a dam khol kei zong, a thunget zong ci pah tuan kei la, lutang na a dang, dam a dang na theih khat veh in na thunget sak le ciang na dam lel hi ci e. Man hi ei. Gammial nasep dan a tuamtuam om in ah, ciau ah zangbuh khat kekseu gawp in ah lung in ne in ah, Sia Thawng Sian gen pen ka thangah mahmah khat gen kik pak ning ei. A lo neipa in akpi khat go go in ah Sia Pau pen thungen ding a cial hi ci ve. Tua cianga Sia Pau in ah pai aw le pai ni le na zang a ci-in amah ciau pen a khuasung mi pai va zang lo zong. A bial zungah dingsak in ah, sawma khat na pia na ci dong hi ci ve Sia Thawng Sian maw. Tua inntekpa gei ah sawma khat man lo dan a le mah. Hih na buh pen thunget ding nam hi kei ei. Sawma khat Topa aw, tuni a kipan sawma khat kong pia ding hi, na cih nak leh na buh pen dam ding hi ci ve. Tua ciang thu ka ngen kei un, ka ciahpih vingveng, ak zo ka go nawn kei un ah. Sawma khat Pasian mai-ah pia ding a kamciamna tungtawn a buhte kausan nawn cidam in thupha ngah hi ci ve. Tua ciang i cidam theih nadingin Pasian na sep loh mawhna zong om hi ei. Dawimangpa taten dawimangpa deihna na a sep pen ahi ding mah hi a, Pasian taten Pasian deihna banga na i sep ding pen Pasian deihna ci pah gen nuam hi ei. Ina ka lungsim ah ka gen ding ong phul, tua ka din man ong phul hi lon. Zani khatvei ni pa ka gen, ka ngaihsut sa ina, Sia Michael in nung lamah Hun, ei bel sung le puam kei le lin maw. Hun khong kingennget kul leng ko pawl hong suak ziau lecin na uh thunun in gen le ca ci dan. Tua ciang tun bel kingennget a kul nawn lo a. A gen ding a Pasian hong koih ciang a. Tua ciang a Hosea Lai Siangtho sungah ka mite pen guai khat veivei te a hun beisakna lel le tavuan a zah le a ngeina dan a Pasian tung i zuih khak ding pen ken pahmaih sa mahmah ing ei. Tua ciang Pasian in ka mite pen sehnel gamah ka paipih kik ding a ci ve. Halleluiah ci leng cih huai lo e tua bang. Sehnel gam i theihsa hi ve. Sehnel gam, gam haksa, an om lohna, tui om lohna, gilkial dangtakna gam, lungkham sinkhamna gam sehnel gamah. Sehnel gamah pai sese kul lo, Pasian thu na man le sehnel gam hong paipih lo ding a Pasian. Haksatna khong tuak bek cianga biak kikhop khong sawm pan cih khong sup ding teng sup khit cianga Topa kisik in cia khitui luanga thuciam khong bawl sawm pan cih pen leitungah mi kamsia pen dei ei. Tua ahih maninah sehnel gamah ka paipih kik dinga. Sehnel gam i tun takte i lungsim puak kham pan ei ding te maw. Tua masiah bel kipaipai kizang mahmah e. I ngawng khauh in ka mite lungtang khauh ngawng khauh ci ve. A thu mang nuam lo. Ei deihna bang bekbek a kalsuan tawntung. Tua takte Egypt gam panin ka sapkhiat lai-a ci ve. A nungak no tung lai mah bang ka thu hong mang ding hi ci se ve. Topa minthan ai ta hen. Ekhol kuam, ekhol a cih pen lungkhamna kuam a cih pen lametna kongpi ka suaksak ding hi ci. Topa minthan ai ta hen. Tua hi cianga tuni-in ah i nuntakna sungah Pasian itna aw nem tawh sap lai-in-ah nakpi takin-ah thupi sim ding a limtakin ah Pasian zahtakna biakna ngeihna kipte zui-in-ah i Topa maipha zong ding hi hang. Topa minthan ai ta hen. Lungdam ei. Ka thuzaksak ding uh video tawh them beh en masa ni maw. And you've been called to a high calling, a holy calling, a greater purpose. God is calling a lad here today. This is the beginning of the greatest revival the earth has ever known. We are gathering again. The glory of this latter house shall be greater than the former, saith the Lord. And there is still a future for this generation. Immortal, invisible, the only one. And the gates of hell shall not prevail against the church. Not just a man, not just a prophet, not just a name. You've got that healing power. Lungdam ei media te. Hih i et zong den ciang tua pa in gen to ni na. Tomkim cing maw. Khangnote zong ko meeting na nei thei na, a detail zaw deuhte bel khangno service a kigen in cin ah. Tun kong gen ding pen khangno service pen tua hong tung ding February 18 ni maw, tua kipan ta ding cih kisak hang ei maw. Khangno service a patna pen February 18 ni, tua kizang ding maw. Tua khat nu le paten zong in ei pawlte kilawm mahmah hiam ci ding hiam, nung bang ong ho om e maw, nu le pate bang cik ciang youth service kipan ta ding hiam cih khawng ong gen in ah, tua khawng i muh ciang i lungdam mahmah. Youth service Saturday kikhop pen a thu a youth te maka hi in ah i vekpi mah a, makaih ahih manin ah kikhop ngawm to ziahziah ta ding maw. Nupite zong ka lamet leh, ka theihgelh kei leh, tua last week, February a tawp ni hi khan cin maw, amau zong in ah Pasian phatna ahi zongin ah, kikhopna ngawm to ziahziah ta ding e ci nuam ing ei. In tua zong kizasa khang ei. Tua ciang dena i hiah i video i et pen NAYC i cih North America Youth Congress i cih maw. In tua pen khangnote in ah, emergency peuhmah i cianga tua hong tung ding February ni 10 ni pen, a hotel ahi zongin a booking te a ki-open ding hi ta i cia maw. Tua i cia manlang taka, hiah main service ang gen hi mai ung in ah, nu le pa ten zong dena video i et dana nop mahmah maw, nop mahmah ci ni. Kei bang khatvei nitak khatvei bek ka sim ngei na hi NAYC vai lian pen. Tua lo hi UPCI khawng bang, nak nop lua. Tua i cianga khangnote ka kikup uh ciang pai ding a khensat maw, khensat ung in ah. Nu le pa ten nong lungkim peuh hia? Pai ding na khensat ung ei maw. Hi in ah tua pen khangnote zong le nu le pate zong in ah i vek a i panhuan kul cih zong bang cih leh NAYC pen hoih tak ma sum kila, hotel zong kikawm ding kisawm ahih ciang hotel man, nek le dawn, mawtaw pai, mawtaw transportation vai pen khangnote in tavuan la ding. In ah ticket man pen ei le ei kisik ding maw khangnote. Tua ciang khangnote in full time te hi leh mi khat 200 khangnote, mi khat 200 kila ding, part time sem ahih leh mi khat 100. Tua ciang nasem lo, hi sang naupangte, nasem lo sang naupangte ci ding hiam, tua pen a ticket man ding amau 75 maw, tua khat, mi khat ciang 75, tua pen nu le pa ten zong, nong theihpih ding uh maw, nasem lo om zenzen leh tua pen 75 hi ding, tua pen i hanciam khopna maw, tua, nu le pate zong nong hanciampih nading uh zong kigen khol hang. Tua pen min list pen kila pah nuam ahih cianga tua hong tung ding kal February ni 8 ni Wednesday. Tun sang kihong dei ve, nasemte bang hi leh i vacation calendar te hoih taka en ding ah, tua pen NAYC pen July 26 pan 28 ni. Tua ahih cianga kum lang bel hi na, ei ci ngaihsun leng, ei Zomi pan hi leh bel, ei Zomi ci ding a, ei bang hi leh, ei a pen mai kal sawna event ding pen en tun gel pan e maw, ka cih na mah tamzaw. A yang mangte pen event mahmah in ah, ahi set na mah ahih cianga, tua ahih cianga, tua due date ma February ni 8 ni pen, Siam le Niangtawng sagamnu, Siam le Niangtawng kia zong min list kipia in cin, tua ciang, Viber te a kipan tua a list kua tengin pia khin cih dan hong kisak in cin maw. Tua khat, paitak mahmah hi cih nung bang UPCI khawmpi kei bang kei sum ngiat tawh pai in ah, motor service, gas an nek man, hotel man in va pai in ah ei sum piak ahih cianga hih pen manpha kisa ngiat e maw. Training bang hi a, tentante hi a kipan hihna khempeuh pen hoih taka lungsim takpi tawh ki-focus in ah, hih, nop cih ta nop, tua pen UPCI khawmpi hi lai ve. Tun hih North America Youth Congress, NAYC pen ei USA bek hi lo, gam tuamtuam, Australia, Canada cia kipan a kizuan ziahziah ding. In nunga a first, tua registration bawl theih ding ni bang pen tua ngak liana mi a dila om ahih ciang thakhat a a lut vat uh cianga a website pen i kisia lian e tua. Thakhat a mi tam lua ahih ciang maw. In ka cih nopna tua dan lianga hih ciang hih nu hihte pen thupi mahmah, khangnote zong, a diakdiak khangno meeting ang pai thei lote kihanthawn a, i schedule te sangah, sang nasem hi leh zong, hoih taka sang kai leh zong tua ni pen a tamzaw off ngam lel ni maw. Hi na, tamzaw off ngam lel ni, tua ni pen i nu le pate zong hanciam, i nu le pate zong paisak vovuai. Na tate uh zong hong kikhel le sum tawh lei theih lo hi ei. Hi Pasian maw. Tua ahih manin ah hong paikhial na khantawn ah hong kapkapsak ding, hong lumkham saksak ding tang suak thei. Tua ahih ciang tua dan na deih kei leh Pasian mah tawh. Amen. Pasian mah tawh a kimuh ngiat nading pen bangzah a bei zong pen piaktak hi a ci ka hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Hih Pasian hong muh leh na innkuan sung bek hi lo, i pawlpi mahmah zong phattuam ngah ding, khangthak mailamah Pasian tawh kinai, Pasian a it mahmah hong tam leh i pawlpi pen nop semsem ning cih Haggai a lian 2 a neu 9 dena, a theme maw, a thubulphuh pen glory Pasian vangliatna tua hi cih kiphawksak hang ei. A hun zui in ah vaibate a kipan hong hih to nung in ah a yang due date pen tua Wednesday ni hi ding in ah, hoihtak a nu le paten zong i tate i paisak theih nading kihanthawn hang ei cih maw. Lungdam ei le. Ding lo ding ka ci hi in, department tuamtuam ten ngen in pulak kei leng Sunday school ten nei lo hiam hong ci thei ding na uh teh, kong pulak kik mai ding a, ko zong tuni meeting na nei thei maw. In tua ka meeting uh pawlpi mi nu le pa in zak ding a kilawm a kituakte hong zasak pak ning aw. In zong ka nget khit hi napi in Pa Khup ap khin in a thupi teng ahi hang a, a banban hong kingen ciang a hih pen ngen leng hoih zaw inteh cih khat tawh hong ding kik vat hi ing ei. Tuni Sunday School meeting tun kum a dingin a khatveina a mun biakinn 11 pan nai 1:40. Meeting kah pen kei hi in ah, Siamah Thawn Lun, Siamah Vung Bawi, Siamah Cing Nu, Siamah Siam, Siamah Maman, Siamah Ngaih San, Siamah Ngel Kim, Siamah Ngaih Mawi, Siamah Theuh Theuh in mi 10 hi in, Nu Nenem zong pen hoihtak kiho cian nai kei uh, amah zong thu le thu kiza nai kei un, amah zong hong pha thei ding a ka lamen uh hi. In tuni Sunday School tun kum a ka thubulphuh uh pen Titu a lian 2 a neu 1-na ah a mun, a Lai Siangtho mun kong sim tektek ding a. Ahi zongin nangmah in upna man tawh a kituakin thu na hilh in. Tua tengah ka lak uh pen upna man maw? Bang ka deihna uh hiam cih leh i tate pen upna man ah paipih lecin a khantawn a dingin ah lampi man hong hi dia, tawntung nuntakna hi ding cih lametna ahi hi. Tua hi in ah, a teacher ding pen hih a class vua sin ding uh lai pen Sia Joseph te nupa in amau naupang makaihna sia maite amau khawng a neih khak vua le cih tua kikan dingin a tua neih kei le pen UPC a i pan a nidang a ka gette amau kisin to suak ding hi. A thumna pen Sunday School teacher class ka khenna vuah makai, amau i siamah ding maw, tua no i kum tawh kituakin denga pak Sia Khup tungah ka ngen pen a kingen khial hi in ah, kum 4 pan kum 5 pen Nazareth mucute maw, tuate cianga kum 4 nuaisiah nong paisak vua le pen hong kinolh khak le zong tua pen nu le pate na theisiam un, bang hang hiam cih leh tun kum pen deihtaka kipai sawm in. Tua ahih manin ah naupang Topa cia hong zui thei ding nam ciang maw, tua pen kiletkhan ding hi. In tua pana beginner pen kum 6 pan kum 7. Tua mucu makaih dingin pen Siamah Maman, Siamah Ngaih Mawi. Beginner pen Siamah Thawn Lun le Siamah Theuh Theuh. Primary pen kum 8 pan kum 9, Siamah Ngaih San, Siamah Ngel Kim. Junior pen kum 10 pan 11. A sia ding pen Siamah Cing Nu, Siamah Siam. Senior pen kum 12 pan 14, tua pen Siamah Vung Bawi. Hin, tua pen tun kuma class ka khen dan ding vua tunia ka gel uh hi. Tua hi in ah hih kum pen khat veivei i haksa in naupang pen hong pai hih mucu ciang, hih beginner hi lo, mucu te pawl pen khat veivei a mun hong tungin kapin bangmah kihihpih man lo ah zong om thei a cianga tua pen kum 3, kum 4 nuaisiah nong paipih nop vua le nu le nute nong tonpih ding, nute i ngei a om ding maw, tua pen kiletkhan hi. Tua pen, tua hi lo buang ahi a le pen nong khak loh nading uh tua pen hong thum masa ung. Tua hi-in ah pulpit tung pan a kizasak lo a tua dan kinolh zong pen hoih lo ahi teh cih khat tawh kong zaksak uh hi. Tua ahih manin ah, a zom ah, Sunday School board in ka sehsa uh hi napi in ah siamah theuhtheuh pen lai-at tawh hi in, Sunday School siamah zong kicing lel ahi teh cih khat tawh ka na khuai kik a, siamah theuhtheuh pen lai-at hi in ah sum kem ding pen siamah Maman maw, tua na seh kik hi ung. Tua panin ah UPCI, hihte bel ngen nawn kei ning in ah, tihcia nai lo ahi teh. In VBS pen tun kum zong neih ding hoih kisa in ah, June kha 15 pan 17 maw, tua pen nu le pate'n zong tepteh dingin tua ni pen, hoih taka, nu le pate'n zong i uap theih nadingin ah tua ngen hi ngei. Tua pan a Sunday School Day pen i calendar tungah om khin maw. In tua pan a Sunday School picnic pen kum sim a i neih pen pawlpi mah tawh neih khop, ahih kei leh nupite tawh, a lem bangbang a neih khop dingin tua pen hoih kisa zaw maw. Tua ciangah tua pen a hun zui in kizasak kik ding hi hang. Tua panin ah, Sunday School exam pen October kha ni 1 ni, nipi masa penpen ah Sunday School exam om dingin, tua pen Sunday School Day ni a letsong kipia ding. Sunday School Day ni khit ciangah Sunday School class pen om nawn lo ding. Tua hi in tun kum a kipan a, calendar tungah i suansak dan lianlian kipai sawm a ciang kum dang ah zong i zop toh suak thei dingin hoih kisa in, Sunday School Day ni khit ciangin ah, class om nawn lo ding maw. Tua ciangah kidotdot zong kul nawn lo ding, hoih taka i tepteh ciat ding tua thupi ding hi. Tua manin ah tuni, nek le dawn, Sunday School min mah tawh, ka na lei uh a, ka nuam takin hunte ka zang vua, nek le dawn a dingah thu ngetsak siamah Thawn Lun in ah thu ngetna nei in ah ken tawpna thu ngen in ah tua teng tawh tuni ka hun ngelna uh maw. Tua lo khat pen ko zong Sunday School ten pen, Nipi ni masa na, Nipi ni masa ni pen, Sunday School combined service nei dingin tua ni pen meeting nei den ding maw. Sunday School ten meeting hau pen ding hi ei tun kum pen. Tua hi in ah khasim a kinei sawm in tua pen bang hang hiam cih leh hih naupang no khat pen lampi man tawnsak lecin, hih Jesu Pasian khat upna ngensak le, theisak lecin, nang kikhawm o, pai o kikhawm ni na cihcih sang, nu aw kikhawm ning cih leh na lungdam zaw ding hi. Tua ciangah ei pattah hun zaw lai-in ah, ei hanciam hun zaw lai-in, ahi zongin ah, ei in i nuntak a Pasian thu i hilh zawh laitak leh, lampi man om nginge napi-in ah, i hilh kei ni khat ni ciang i kisik ma-in ah, i tate pen deihtaka siamahte bek hi lo-in ah, nu le paten zong deihtaka uap in ah, api in ah, hu in panpih a, i vekpi mah in ah, hih hong khang ding Sunday School naupangte ni khat ni ciangah i pawlpi makai ding, i sia ding ahih manin deihtakin hih ei thukhun upna pen deihtaka a tuh zo ngiat pawlpite hih ngiat nading tua mimal kim zong hong hanthawn nge, lungdam ei. Halleluiah. Pasian in ah hih ciang hun hong gualzawhpih to ahih manin nakpi takin lungdam hang in ah, in khangnote ahi zongin ah, mission department pan ahi zongin ah, Sunday school pan ahi zongin ah, i nasep ding ziate pen nakpi takin ah lawphuai in ah zong thangahhuai ka sa a. Pasian in ah eite pen a nungta maimai ding, lungnuntak a nungta dingin ah hong deih lo ahih manin ah, department khempeuh in pen deihtaka amau hih theih zah in hong hanciam ding uh a, tua kikal ah pen ei mah na kham hi ken pen sum tam ding hanthawn pai na, na in nang kong bawl na thupha ngah a, tuni in ah i Lai Siangtho kam nang thupha hi ding, nang nget thupha na, i vekpi a tuni. Halleluiah, au to na, nangma kammal tawh hanthotna gen i ngiat dih in, na tate nangman nong teel te, ka thugenna uh ah nangman thupha nong piaksak a, ni lungdam mahmah ei. A cim lo ding, cim a tuni in, note mai-ah thugen dih in ah, Topa dih in ah kipia mah ta leng, Pasian na ahih nak leh ka hih kei kong keima teel zong hi lo. A hiang tun lai zong bangmah Topa hong sapkhak takte, hih ciang dong Topa in America gam dong ci ciangah Israel gam thum February kha tawna pahtawina tang ta hen. Tuni in thupha na hi ding hi cih ngiat pen thupi lo. Thupha kong pia ding hi zong ci lo. Thupha deih hi cih pen phawk ding deih ing. Zang thei lo. Koi ci bang, koi ci dana Abraham pen Pasian a sapkhak ngiat hi. Thupha hi ding. Thupha mite a ding ngiat ngiat Topa nung deih hi. Na embracing dia. Matpongten, matpongten. A tu mak mai tuni na Pasian. Pasian kuaman phone na en kei vovo na phone hoih takin na thungaih hun. Ala. Biak ka hanga i mu dia pai hi vet lo. Ci mai nen maw vision tam biak Topa. Mite thupha ngiat ding. Mite phasak mai di e. A kibang din Topa nung deih na. Tung maw e. Sang tawntung zaw e, siang lai diang e. Halleluiah. Topa na lam na. A sak vilvel mai di e. Halleluiah. Thupha din Topa nung deih hi. Mi mavang, mavang sak ding daupai te pen nang na om uh, ong na om takte, a om nuamsak mawk, muangsak mahmah, lungsim kha thahatsak mai ding, nang na om na peuh na mite lungsim kha thahatsak ding. Tu dia lote, eite hong teel ia ci Topa minthanna tang ta hen. Dana, Topa mah muang gige a ding, mite lungduaisak ding, lungduai ding, ci mai dan khang ke. A genna teng ka khat ka na ka lungsim sunga, tu bang dan hong pai, na phung, na pia, mite ding thupha na hi ding ci. Thupha kalsuan dan a man lo. Halleluiah. Kham a tuni na eite pen tuni na pawlpite a dia. Tan dai sa na sip hanga mite khempeuh a haksa mahmah hi. I kha kal tawmna takte het lo a i om khak ding a lauhuai mahmah hi. Nuam sia sem nuam ai kei le bang dan in zong phamawh lo a i om khak ding pen a lauhuai mah. Mizat cingtak in Joseph tangthu et tak ciangin ah Joseph siam mahmah hi. Siam peuhmah lawn sawm lo. A nisimin khem i ci ve. A ready sa. I gengen a. Ei tunin laitakah a tuni mahmah zong hi a, naupangte dia zongin leitung a om hi. Zatin va hai ciakciak vai paupau leng na nang pa pau di zong a khua na zi ka nei hang a hi thei lo. Ka lungsim sia lo vai ve kei pen. A nuih na dia ka pau pen a heh suak khang kuan thupi pen hi. Innkuan ahi a. Bang dia kimanpha a Kha Siangtho hong guangsuk lai maw? Nuntakna hong pia in Topa a kun. Ama khut a hong bawl sisan tu laitakin Satan khut sungah kizuak thei hi ve. A kizuak thei i hi a, a kizuak taktak dih lengin ah i man pen Jesu sisan a man i hih man tuni-in ah manpha mahmah hi. I pianna zong amah Pasian in ama khut tawh hong bawl ngiat hi. I company pen amah hi ve. Ama khut tawh hong bawl lai. Tun van khat, van khat khawng i lei takteh i pen bang bawl, koi pan a hong piang, Lusei gam a nai ka zuak lai vua. Switzerland bawl pen thupi kisa in ah, Lusei pen Swiss mei sia va nia, ci teitei. Swiss mei cia Switzerland bawl cina mei khin a pen sia va nia, ci teitei. Thupi sak mahmah hi. Swiss mei sia va nia, a ci lai. Te pen thupi sak mahmah, Swiss te bawl, Switzerland te bawl. Tuni nang pen na company pen Pasian kiang pan a kibawl ngiat. Pasian khutsuak hi ci. Halleluiah. Tua man tuni na man a pha mahmah. Hih manphate i koihna vun mun ding zong a maimai a kikoih thei lo ve aw. Nang Pasian a dia ahi zong a manpha na hihna na kitheih leh koi khawng a kikoih ding? Zusai khawng maimai kikoih khak le lauhuai mahmah. Mi kizuakte kiang khawng maimai ahih kei leh khamtheih guihtheih zangte kiang khawng a i om khak ding pen i man pen manpha nawn lo hi. Inn sunga van manpha na koih tei khat uh. Tun bel TV khong bang khong bang manpha kisa lo khol ken, a tawmna takte pai hi lel in. Kawlgam banga TV hong paw ci la, lian ta le neu ta le Luseite bang ten sabuai bawlsak. Ama omna di bang e puan khong ngatsakin puan hoih no tawh dihtaka zemin khuh liangin maw. Van manpha in mana ah inn nung khawng koih lo, inn nuai khawng vok lak khawng, vok an kuang khawng kikoih lo hi e. Lawmte, zu han ne te, vok an ne te a cih bang a le, hehgawp a cih bang na, vok an ne laka a pa di zong Topa in deih lo. Tua man tuni hi lai, hih thute i ngaihsut ciangin ah ka lungsim sungah, tuni nang pen eite Topa Pasian bawlsa, Pasian khut a piang ahi a, bek tham loin a sisan manpha tawh i lei lai. Tua man tung Topa bawlsa bek tham loin Topa tuni in ah a Kha Siangtho tawh nang ciamteh in, nang pen hih sanga na manphat zawk theih nading koici hong kibawl lai. Ni khat ni takteh leitungah kuamah tuan ngei nai lo, kuamah bawl thei lo, bawl dia zong a kilamen a ngaihsut vet lo, leitung pilna sang pente na lengin a zawh lo. Ni khat ni ciangin ah Pasian a vangam kham khuapi a hong luhpih nadingin ah na tuan nadingin meipi Topa in hong bawlsak hi. Halleluiah. Tua meipi tungah eite tuangin ah nang pen tua na manphatna sang a manpha semsem dingin van khuapi, kham khuapi, diamond suang manpha nam 12 tawh kizemna munah nang hong kipuak ding ta hi. Halleluiah. Kawlgam a i om lai-in zong hih lai ten America gam leitang ahi hang, leitung mah ahihte hang America le Kawlgam kinak kai mahmah, i nek i dawn kikhai, sil le ten kikhai. Ka gen ngei mah banga i puansilh ding a leng i nipi puan ding pen tam lo mahmah i tak cianga koi bang koi silh peuhmah ding ci-in i silh ding a leng thei lo. Kei bang lawmnu kiang a nitakin ngaihsun masa o, na mang bek hong khil ding a ci a, mangai sansak liang. Ai ang sing nang takte ma mangai san man lo, hia kituak ta maw cin lem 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 ina. A tawpna takte khat tawh pai mai e. Ai ang Kawlgam a bel tu bang dan i te lom lo ina, puan tung silh sut khat pen. A tawpna takte silhsilh le cianga second hand puan khat silhin, tu pen tupa khala, tunu khala peuh ci mai in, a khala suaksak mai. Tun bel i khala thei dan om lo. Nik puan a tuamtuam hong et ciang maw, ei khala pen mi nong ciamteh leh tu laitak na ciaptehna mun, na paina ding mun pen tu bang e, zulei ai ke tawlbawh khat a taitohna mun in ciamteh uh a cih bang dana, tu bang dan hi thei. Mah hi zah cianga tuni-in a kiciamteh thei lo a, i khala Topa nong bawl hi, Topa minthanna tang ta hi. Tua man tuni-in hih laitakah i gom dan, i kalsuan dan, i pau dan, i tut dan thupha a ngiat dia tuni-in a kisin dihte in ka deih hi. Nungin kamsiatna, kamphatna ci diam, misi nei a, Salom ah. Kei zong sia chairman pa ci-in a min kong lawh a le zong chairman pa tawh, chairman pa in thu hong ngen. Hong ngen taktak a tawpna Jesu aw ci to. Ken zong ka vei le ka taka sia Pau le sia Nang Ci Lian maw, sia Nang Ci Lian thu a nget tak cianga amen piak thei bek ding thu a ngen vo ci. Ka vei lamah sia Nang Kuh tu in a, aman thu a ngen leuleu. Jesu aw mang ci to e. Takteh, hei, sia Pau pen thu ngen dia hong kisam leuleu. Thu ngen takteh, nang pen Pfizer khau kibual lai tentan cin. Thungetna tentan a pa lo nam thei keng. Hoi ta, amen piak thei thu ngen ci ken. A tu sia Pau bel amen piak thei den thu ngen ven maw. Sanggamte. Tu na leng, leitung mite, UPC mite dia thupha ngiat ding ken deih e. Jesu aw ci a, Jesu sam in ci lo Lai Siangtho. Jesu min tawh thu nong ngen, ka min tawh thu ngen ci a. Halleluiah. Tua man tuni-in Johan 16:26 ah, tu na dongin ka min tawh thu na ngen nai kei un ci. Tuzah dong a, a sitsit a ka lungsim sung om tawh in ah tuni-in ah sanggamte hih laitak ah mundang kikhop takte, amau kiang mah kikhop tak ciang kei ningsa lua e. Dial a kikhum nuam lote dial khum, khim, a khum nuam lote khum lo, a khum nuamte khim. Ei ZPC na leng i pai takte mah laitak khim nawn lo. A tua om ko pa om tak ciang ka lungsim sungah nungak kong gen hih laitak ah Phunggo zi Sumta pen nitak thu ka nget dih uh teh, hunpi bawl zong sap lo siate ko thum va pai in thu a nget dih takte a tate teng numei teng thum a ngek sisen dong a dialpak na nei in hoih tak khip takte hih pen thupi sa mahmah mawk ka hi. Hih zah ciang a i upna a len dia Topan mite dia thupha ngiat dia Topan thu hong ta hen. Tua man hihte pen tuni-in ah ei nuntakna sungah i zat toto hi. Mite zong a demdem zong tawh kibang hang in ah thu gen takte mite zat loh peuh i zik i gen takte khat veivei a koko tawh bang pulpit ah mi koko zong nuam kei in a vekpi in ki-uniform thei leng ut mahmah ing ei. Tua man tuni-in hih laitak ah si tawh eite pen tu gam nuam ah mite tuan ngei lohna meipi tung i tuan theihna dingin bang teng tawh ei tu laitak ah letmat va la thei dia, visa va la thei dia. Sisan tawh lei a, tui tawh, mawhna maisakna Jesu min tawh baptaina ngah a, Jesu puan banga silh a, ama Kha Siangtho ciaptehna a neite tulai munah a pai ding ahih manin tuni-in sanggamte Jesu silai nuntakna ah gah a nei dingin, man nei dingin tuni-in a kisinte hi hang. Halleluiah. Gah nei ding, man nei ding, a phi na sepna, na hawhna, na kalsuanna uah a phi a nei ngiat dia Topan a kisin ding Topan thupha hong piakte i lam tuni thei in hihte hong gen to ka hi hi. Tua manin ah midangte a dingin ah thupha i hihna pen gah i gahna ah thupha kito hi. Cih pen tuni phawk in tu a tom nong gen ning. Tuni-in mun khat ah i khawl maimai na leng thupha i din teh i hi a. Mawtaw pen Zomite na hoih nono ahi bibu khawng a hoih nono lei hangin a yang mawtaw hong khawl lianteh a kimanna nei khol lo ve. Mawtaw pen i utna peuh, i kalsuan utna peuh hong paipih laitak manna nei in ah hong khawl teh kimanna nei lo in ko bang biakinn ah khat koih in ah zong la bawl mel lo in a tawpna tak ciang a, a nawngkaisak peuh hi thei hi. Mun nawngkaisak peuh hi thei hi. Tuni-in ei zong gah deih a i kalsuan laiteng pen thupi mahmah ahih lam i thuak ding tun ka deih hi. Innkuan nading thupha cih pen ka den a kong gen a, innkuan nading thupha ahi ding. I pasal a nawngkaisak maw, a phun a hat zi pen a dam thei lo. Guhnatna ahi zongin a theu thei lo guah zu tawh kibang peuh ci huang zong in na. Tuni-in innkuan nading a thupha ahi ding zong haksa mahmah hi. I zi i ta ding thupha ahi ding zong haksa mahmah hi. Nupa kikalah lungdamsak a nuamtak a om ding a, Solomon kumpipa zong na ngaih mahmah na tenpih na zi ta lungdam nuam theithei om in. Tukana a manpha om lo hi ci a. Ahi hangin ah i zite in Ahi zong i pasalte zong i lum hong kimsak den lo hi ding ko mawhna khat um hi. Lai-at khat, thesis at i khat panah hih tangthu a gelh laitakin, tua leh tu laitaka kum tampi a kitengsate in a khangno i lai hi lecin tua na zi mah na tenpih diam? Ci-a a dot a leh amah bel tam ci peuh 93% in tenpih kei ning a ci ci. A bang hang hi peuhmah diam? Ahi hang a tuten lah Pasian a zahtak mana na kikhen tuan lo dan khat a a om toto hi ve ang aw. A tua 93% in tenpih nawn kei ning ci ci mai ahih cianga. Tua leh patung na ngei leh tangval zi zong nung kik lecin tua mah man no mah tenpih lai ding maw? Cih khawng a a kidot uh cianga a vekpi uh a tenpih nawn kei ning ci mai. Ahi hang kei bel tu hong dot laitakin tenpih mah vang thuak, ka thuak zawh sai ci mai. Khat pa mang ei ta tua na thang a thawn hi a. Mi khat a nasep dih tak ciang a man a en den in, mi man khat en den in a. Ai tak ciang a paisia a tua a man a tak a zin a zing lam takte kua man a mei det a ci takte nang man a ci. A zi a nuam lo man. A yang hi pi mah, sa pi mah ka thuak zawh lai te, ka thuak thuak te, hi mah tenpih den ning a ci na. Ci peuh cu a ma to thang khan thawn zong thu en khelkhel. A tunga mi man khat en en sa i ciang a lawm a zi pen heh peuhmah in. A tawpna tektek nang man hi a ci te nuam peuhmah. A bang dia en en niam ciang te nang pen hi tan vei tak kong thuak zawh sai na. A deih takin hi mah ka si lom tenpih ning ka ci a si ci. Cu zong huaisen tuam khat hi va kei thei ka ngei. Tunin bang bata zong tua kong gen khempeuh pen Pasian in eite mite dia thupha ngiat ding. A thupha ngiat ding. Dena matkongten na pa nam se pa lo ai cianga matkongten na keng nam cia dot leh keng lo a ci sang na keima kudai nang kong pai ing ci lu kudai pa da ve a ci bang dana. Eima kudai ngiat a i Khristian nuntakna hoih taka a kizem thei a kalsuan thei din Topan thupha hong pia ta hen. I nuntaknate a muang mai hi lo hi. Mite pulpit a thugente a UPC mite nakpi takin min tal ke taung nei laitak ahi. Sia Khup bang a Zasuah bangte tawh kidodo ven maw? Tu bang dana min i man lohna kan cih takah hong kan sawm hi. Kei bang maw sanggamte i sil i tenah i omdanah mite etteh theih ding a om dih ut lua ka hih tak ciang hoih takah puan silh dih khawng a lim gen. Nik lo koi ka gen takte a nuam mahmah lele. Ken ka nge ka kong leisak lo zawh lo hang maw? Nik lo pui lo na leng tawh Pasian pahtawi a i om takte kilawm ahih ciang maw, nik lo pui tawh nong pahtawite thupi. Tuate dial khim na leng zong tun ut banga khim veng vava om zong ken deih lo ve. A mel hoih mahmah ten maw? Let man ni. Eite lam bang tek ciangah tua a dial pa khimte kong ka takte tua a mel hoihte pawlkhat in ci dan ahi sakin ya a mong kizomsakin pawlkhatte mel tum mu ziau ziau in siang lam vau vau tak ciangah pen phut ning lam bang hi lo. A hiang Pasian san le san loh thei lo in a, a kilawm biakpiakna a siangtho a i zat dih Topan minthanna tang ta hen. Hih pen a kilawm biakpiakna pen Topan deih hi. Nang pen nang gen ngei zong sia suan om in amah zong susi ziazia in a salom ba ma lama lai khawng no nong tun ma bua maw? Khat veivei hong tung na nong ngaih ciangin a susi puan teng tong lut thengthang e. A biakpiakna pai ding tu pen hong kilawm lo khol lo ve. Nang biakpiakna pai ding pen vok kan, na vok kan biakna uniform peuh tawh biakinn ah nong pai thei lo maw? Tua bang dan tun a kilawm cih pen tuni-in ah mi min mah a kilawm tak ciangin i lungsim hong nuamsak hi. Na zit kai to an cih bang pen kilawm lo ciang maw, amah a la sa di sa in ah, na zit kai to an cih la hong sa an cih in ah, a zit, chairman pan a zit kai to lo khai tak ciangin lai to mi khat ahih leh chairman pa a zit kai to in, na cih zit kai to in cih la hong sa an cih in tak ciangin. Te khat pen lai pia leuleu. Nang le nang ken in cih lai pia leu. Tua tuam kia le nang le nang ken in a cih la hong sa an ci leuleu khai. Mi a pawn, a mailam a te khempeuh a mit dong gawp ahih ciangin maw, a tawpna te amah zong kisawl zo mel lo ciangin haksa mahmah dan hi tuak. Ahi hang tuni-in sanggamte, i nuntakna sungah maw, nang le nang hoihtakin i kikep theih ding thupi mahmah hi. Khangnote mahmah zong ka gen nuam a, na innkuan sungah thupha na hi nam? Pawlpi sungah thupha na hi nam? Pawlkhat pen pawlpi sungah thupha hi in a deih taka in, nang bang khangno pawlpi ah kong neu ka lungdam mahmah cih khawng tampi tak a om zel ding i deih hi. Tua man tuni-in Pasian nasep pen thaman a kingah pahpah hi. Siate bel leh a hun bitaihte kham le kham lo zong thei kang in ah, khasum hong kipia te hi maw? Tedim a tui hong pan, na khasum bangzah ci? 60 le hamsiat a ci bangzah na. A tua bang zong om thei, a yang tute khasum bel hong gen nuam keng. Ko bel a khasum sang mah dia Topa nong tel ci phot ni. A yang a dang khempeuh a chairman i kituh langlang ta zong, a lai a kituh zong, sum kem i kituh, numei makai, khangno makai zong, mission lam ah zong na, Sunday school zong, khasum sang a na kisem peuhmah lo. Pawlpi lian mahmah ten bel ahih leh a tawpna takte khasum peuh a pia, praise and worship dong a pia zong om kha in cin. Ei bang pen tu tawh kipan ta lo. I kipattahna pen van dan a kipan ta ci neng e. Kha dan a kipan ta ci neng la. Ei kha pen a daisak suak vak ing. Bang batan tuni-in sanggamte, hih lai hong pai mi khempeuh tenten a kong gen mah bangin Joseph pen a nuntakna ah mite teh dih bek thop lo a, a innkuanpihte dia, a beh a phungte dia, a minam a dia, tu ciang dong Joseph pen, Joseph thu a gen takte tha i ngah loh hun khat beek om peuhmah lo hi. A tawpna tak ciang sanggamte khempeuh nong bawl thah sawm liang ah ahi hang thuak kei kai in Topa lampi a tut takte, Topa in gualzawhna tampi tak piaknate i then i lungdam uh mahmah a. Tua manin ah eite i manphatna khat bel hong gen lai leng. I manphatna, mihingte i manphatna pen Pasian lim le mel sun a a kibawl i hi a. Ahi hangin ah khat veivei maw, mi bang lo, mi piangsual zong om thei hi. A innkuanpihte dia bang hiam maw, nawngkai sakhuai i sak mahmah mi khawng om mah ta leh, amah si-in bang lo khat hi leh nasa takin kikah hi. Bang hang? I manphatna hang, amah zong Pasian lim le mel sun a kibawl man a kikah hi. Tunglam pan tun khatvei ni-in ah kahna khawng, khatvei ni-in ah misi lakah zong Topa pahtawi lamna khawng, min kahna khawng om takte Topa in bang ci hiam cih leh, na sanggam, na nu, na sanggamte it a, a si ciang kah cih ta na kahna le Topa pahtawi a lamna kilevel hi hong ci-in ka lungsim uh thu hong genna khat om takte, aw hi mah maw taw, i dahna khat om le kikap mah a, ci-in ah khatvei bang thawnpi bang ci mai leng in ah hong kap in, thu gen thei lo ve. A in Topa in tua bang thu hong hopih. Tuni-in tu khempeuh itna nasepna ahih manin Topa in hong khialsak uh hi. Sanggamte aw, tuni-in pawlpi sungah Jesu Khazih hangah itna nasepna, tavuan i neihna khempeuh, hihna khempeuh, Tuni kum 2023 kumin a lamdang takin nang Topa dia thupha, nang mahmah thupha na hih theih nadingin deihtakin Topa kiang kiapa thunget ding Jesu min tawh hong hanthawn ka hi hi. Mi manpha mahmah na hih man na manphatnate ut bangin ei innkuan sungah i zong tunin sanggamte aw, nang pen mi khamtheih guihtheih zanga ut bangah a om papi khat na hih leh i tate in zong thupi ngaihsut khol lo hi e. A hiang i pate i nute pen a citak a thumanate a um takte i tate in a gahgah ne lo ahih manin tua hangin Pasian thupha tampi tak i ngahnate hangin tunin a ei nang le kei pen tunin a manpha mahmah dia Topa hong telte hi cih pen thei hong theisak nuam ing. Tunin khangnote nu le pa lungkimsak dih in, pawlpite lungkimsak dih in, na hihna peuh tavuan zo dih in. Tunin ko hun lai bang lo a America gam bang i tun takte sum le pai neihsa lamsa tampi i neih loh hang tan 10 le tan 2 ciang bang a free in a sangkahna hong neihsak gamah a pai hi a, i nun pen a nuam mahmah hi. I nuntakna pen Pasian tawh a, Pasian i Israel mite bawngnawi le khuaizu luanna a gamciam a tunsak mah bangin eite Topan Jesu Pasian i sanna hangin Pasian biak i Pasian eite hong puak heh lam i theih in tunin hih laitak hong pai mimal khempeuhte tungah ei pen na hoih sep dih Pasian hong deih a, na hoih sep dih Satan in hong deih vet lo ahih lam i theih dih na tunin na hoih lo na theih a leh khawl inla na hoih lamah sem din Topa kiangah kalsuan dih hang. Abraham Pasian a biang inn ah hih zah ciang mi thupha a suah theih nadingin a pa inn pan paikhia in beh le phung u le naute a inn pan a paikhaksan lian a Topa cihna a pai takte a tawpna tak ciang mi khempeuhte in a biang thupha pen tu ciang dongin lai nisa a thu in i gen a i ngenngen mah hi. Tu thuphate a tangkim ciat in Topan thupha hong pia ta hen. Ka lungdam e le tuni in ah ka kikin tam peuhmah hiang in ah, hih teng hih ziau mah hen la minute mala nai 4 le minute 17 in minute 17 sung thu gen siau ning e. Ina tuni in ah sacrament tawh kisai in ah hun i paitosak dih a, sacrament tawh kisai pen ka lungsim sungah tuni in the presence of Christ cih pen tuni in tawmkha lah dih uh ting. En hawm zel in bang hang a kingah koi ciang cih thei mel lo. Ang a lim ah a i takte the presence of Christ bang bel Jesu ka sungah a sensang penpen a ka ngaihsut ka ta hi a, tua man tuni in ah khangnote, presence of makaite hong paito un la, tu video i tawmkha en leng ka ut a, tu khit tak ciangin ah sacrament lamah pai in thungetna tawh sacrament te i ne khawm dih hi. Halleluiah. Video tawm hong lak thei le maw? Media lamte. Sua. Eridite crucem! Lucite! Lucite! Flexe! Nestus lobus! Plantate eam! Kabilule wa okulu tinau kishmi ilkomi hiv. Halleluiah. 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 Tuna khomun le lenggah tui i hawmna dia i ngah theih nadin hih teng thuakna a neih takteh Topa Jesu na galte in a mat nadin nitaka khomun la hehpihna phatin balnena hih pen ka taksa ahi hi. Hai zong la hehpihna phatin hih lenggah tui pen ka sisan note tawh kiciapna ahi hi. A ci i ngah theih nadin tunin i Topa i Pasian in a nuntakna hih bel lim tawh a kibat hang hih zah cianga a khauh zaw a amah a thuak ahih lam tunin a tawmkha ka gen ken hiah kong gen sawn sang tun a thupi doi a kong lak ahi hi. Tunin laitaka a khomun le lenggah tui a ngawmpih din hiah upa lam panin le hiah hihte dena a bawlte nih kua teng a tan nih hong pan le upa hiah Sumang le hiah Pagen, Sumang le Pagen hong pai inla tua hih lenggah hong bawlsak den, khasima hong bawlsak den nih hong pai unla. Tunin ah Topa kiangah apna thungetna nei dih a. I Pasian hong itna a lian mahmah a, tuni a hih a kimat ma a kithah lup ma in Topa Jesu in a nungzuite kiangah pai un, Paisan pawi kei ading nong bawlsak un ci a, a bawl nading mun a gen khit takteh a inn ah a khomun balzan in ah a dan a in na zang dih vua ci-in ah khomun balnen in ah amaute hawm in a nungzuite hawm hi. Amau nek khit tak ciangin ah hai zong la a hehpihna phatin hih hai pen note hong tan na dia na mawh maisak na sisan, ka sisan ahi hi. Kei nong phawk nading hih bang na bawl un ci a, a nungzuite kiangah a sih kuan ngiat a hih den a i lah a thuak ma dia Topa Jesu in ah tunin amah phawk nading, amah sungah nuntakpih ding, amah pen lah ciang kei hong tanpa hi, a sisan hong leisak, hong leipa hi, ka Pasian mahmah hi a, munte apna ding hi. Thungetna nei ni. Topa, leimi hi kei teh, vanmi zong hi lo, na bawlsa leitung khempeuhte a itin leitungah mihing bang nong piang a, mawhna khialhnate tan dingin nangmah Kalvari singkuang tung na pumtangin Topa, migilote gam pian satna, velhnate, linglung gukhuksaknate thuakin na sisan luangte, na kibalzannate taksa tangin khomun Sisan tangin lengga zu. Hih bangin kei nong phawkna na bawl na cih na kammal ngei tuni-in ahi a pawlpi mite in kha thak simawh ka bawl uh tuni-in hawm kha dih ka hih manun ka nek ka dawn uh ciang Topa nangmah man kote sungah hong om inla, nangman thu hong gen inla, na lampi nang thupha nong piak dingin a ne a dawn a zang khempeuhte tungah nangmah thupha ngiat dingin nai kuam Jesu na min siangtho a thak na khut ah pin hih khomun le lengga tuite Jesu na min tawh ka zang dih uh hi. Upate nong hawm kha inla, banbanin la la unla, a kibangin ah, den tak ciang i ngah kip takte, na khawm dih hiang. Tuni-in Topa Jesu in Paul in a na ciamteh kik a, bangci dan a ngah hiam cih leh, Topa Jesu pen a galte a mat ni nitakin khomun la hehpihna a phat khit takte, khomun malzahna a nungzuite a pia hi ci. Na dia kong piak ahi hi. Keimah nong phawkna na zang un a ciang tuni-in Jesu min tawh sang tek ni. I Topa nang bangzah tak a hong it cih pen tuni-a eite i kilah takte, hih i lim i lah takte, hih zah ciang maw cih pen lamdang mahmah hi. A khut le a khe kikilhin, lungluk uh kikhusakin, a guak tangin van le lei kikalah khai dingin khatvei bang pen hong puk in ah, a lei sungah sik tawh kikilhin, a thuaknate takin hong kikhai takte mul kimuai mahmah hi. Ko bang hih thu ka theih cil khawng hong kilah cil a, pianthak cil khawng lai si. Tualpi a hong kilak ahi a, tualpi a a en khempeuh a kap lo khat bek om lo hi. Ahi hang tuni-in Topa nang hong itna pen hih zah ciangah hong lahlah mah i hih lam i theih in i lungdam mahmah. Hih laitak hong pai pawlpi mite sungah Pasian hoihna lianpipite i zangto zel dih a, tuni-in Topa nong itna khomun le lengga tuite tuni-in a zangto dih Topa'n thupha hong pia. Lamdangin tuni-in nang kiang hong tun theihna pen hih zah ciang i Topa Jesu mahmah nong thuak khit takte, kilawm lopi mawhnei nang hong itna lian mahmah hangin tuni-in gualzawhna tampi a ngah dingin Topa'n hihte khomun le lengga tui hong nesak ahi hi. Hih hong neksaknate a mawk napi hi loin, nang sungah om a, kei sungah nang om in a cih mah bangin, ama sungah i om theih nadingin, ama tawh i nuntak khop nadingin, ama tawh kalsuan khawm in den a, leitung mite a dingin mi khempeuh thupha i hih nadingin Topa'n gualzawhna thupi tak hong lahna ahi cih pen ko din tun nei ang. Na lak ciang, na nek ciangin Topa'n nang hih zah ciangah hong it, nang hih zah ciangah hong phawk Pasian a nei. Naupangte zong hoihtak na kepsak unla. Ei pen tangzai mahmah in ah, hihte i hawm takte zong a kilawm pen dia i ngaihsut hi-in ah, mi khempeuh dia hong kipia, mawhna ta hong si ci-in ah mi khempeuh nek theih dingin. Ko bang ka pu bang in khomun a nek takin hong itna lian mahmah tuni-in sa thei hiam? Pasian nang hong itna pen hih ciang hi mai. I gen zong gen siam kha, i sak zong zong sak siam lo. Lungdamna ko, lungdamna ko na an cin zo lo. Pasian ka na khitui khempeuh lawng zong hong itna cin zo lo hi. Topa gualzawhna thupi tak a sang ta e. A ngah lo la, a ngah lo lai. I ngah lai na, a ngah lo ka na huai. Tunin Topa kiangah tunin a i lai sa hi. Ka ngahna in Topa Jesu a ngahte khut sungah a kipiak nitakin khomun la. Thuang e cih tak ciangin khomun bal nena, hih khomun in note a ding a kipia keima pumpi ahi hi. Kei nong ngaihsut nadingun hih bangin na bawl un a ci hi. Tua mah bangin nitak a na nek khit ciangin hai zong, hih hai na dawn uh ciangin kei nong ngaihsut nadingun na dawn un a cih bangin tuni-in ah khomun le lenggah tui tunin Jesu min tawh a kituakin ne ni. Halleluiah, Topa lungdam ung. Nangmah nong kibalzahna, nong kipumpiaknate, na thuakgimnate, linglungkhuknate, a kisatna Topa tuni-in ah, halleluiah, na tung dima a liam ma-in Topa hong tuam a, sisan luanga Topa, nangman mihingte na tatnate, na leinate, na kibalzahnate phawkna in khomun ka nekna uh ah lungdam in hehpihna kong phat hi. Khomun in kote a dia nuntakna thak, na liammate hong damna ka ngahna uh a kilatna suang thupha hong piak Jesu na min tawh lungdam ko-in ka zang uh hi. Hai zong la hehpihna phat uh ciang hai sungah lenggah tui pen, hih pen sisan ahi. Note mawhna maisakna dia sisan ahi. Hih zong kei nomah nong phawk nading kiciamna haite na dawn un ciam Jesu min tawh kituakin dawn ni. Lungdam hi Topa, tuni-in nangmah nong piak na nuntaknate leitung in, leitung mite i Topa, halleluiah, a kitel zo lo na itnate tuni-in ah kote in hai tawh Topa, mo tawh Topa in in ka na uh, ka sung uah nong teng inla, nangman thu hong gen inla, tukum 2023 kum pen kote dia a thak a nuntakna thak, lawmna thak, pianthakna thak le nuntakna thak, kha lamah kalsuanna le Topa tuni-in ah hih sisan le Topa Pasian nong tatna sisan, nong leina sisante thupha namkim ding Jesu na min tawh lungdam hehpihna kong phat uh hi. I manna le i vekpi-in ah dingto in ah, la sa in ah, tua ciang na ki-apna khat nei lai leng uh tang. 2023 kum pen Topa a lamdang thu bang piak na te zong, tanute na. Gualzawhna. Halleluiah. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a thi hong ka damna tua sisan hi. Halleluiah, Topa, ka lung uh dam mahmah hi. Amen. 2023 kum Topa, tuni-in ah February kha ciang dong Topa nangman nong kalsuanpihna tung lungdam hehpihna kong phat uh hi. Tuni a hunte zangin Topa Pasian praise worship a kipan Topa thuzaksaknate le thugenna lasaknate, nangma phawkna Topa sacrament Topa omnate ah nong zawtpihna tung lungdam thu kong ko hi. Na tate a neu dawnte taksa damna, kha damna, a thakin Topa khamuanna, lungdamna kipan a thak hong tung ta hen. Topa numei naupangte ka vekpi-in cidam le lungdam takah na na veite khempeuh, a natna a thuakte khempeuh, na liamnate hong damna ka ngahnate uh nai kuam Jesu na min tawh ka pulak hi. Ka lungdam hi Topa, tuni-in ah ka hunte banban hong zawhsak inla lungdam thu kong ko hi. Halleluiah. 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 Topa Jesu in i tawp lawng itna le a Kha Siangtho nopsakna kipawlna, Kha Siangtho hong pia nuntak tawntungna lampi hong kalsuanpihnate le Kha Siangtho a vangliatna hong piaknate hangin eite le upna innkuanpihte khempeuhte tungah leitungah bei dongin Nazareth khuami Jesu a minin a thakin om den ta hen. Halleluiah, lungdam ei le, Topa minthanna tang hen uh le.